Helo. A chroeso I am hanes. Yr wythnos yma, Hanes. streic. Fawr. Streic? Bach. Na, Streic fawr. o, ni a pari. Streic fawr! Chwarel y Penrhyn. Wow! Chwarel? Beth ydi chwarel? Cwori. Oh. Lle mae chwarel y Penrhyn? Mae chwarel y Penrhyn ger wrth Bethesda. Bethesda. Sut fath o chwarel ydi chwarel y Penrhyn? Chwarel lechan. Un. Llechan. Mwy nag un, llechi. Chwarel lechi. Oed chwarel y Penrhyn. Ai, lle. O! Pwy ydi hwn? Dyma arglwydd Penrhyn. Lord Penrhyn, y bos. Ydi arglwydd Penrhyn Yn hoffi undebau. Unions. Dim o gwbl. Yn mis Hydref. 1900. Dyma arglwydd Penrhyn yn dweud. Stop! Peidiwch! Stopiwch. Dim hel pres. Dim hel arian. I'r undebau unions yn y chwarel. Oedd pawb yn hapus? Roedd pawb Yn flin, ond roedd arglwydd Penrhyn yn hapus. Hefyd, roedd contractwyr. Contractors. Yn gweithio yn y chwarel. A doedd y chwarelwyr, quarrymen, Ddim yn hoffi hynna. Roedden nhw yn taflu. llechi. At y contractwyr. Daeth plismin yno. Ac arestio 26 o'r chwarelwyr. Be wnaeth arglwydd Penrhyn? Goriad allwedd. Yn y de. Mi wnaeth arglwydd Penrhyn gloi pawb allan O'r chwarel. Lockout. Roedd pawb ar streic. Streic fer. Neu streic hir. Feminine form of adjective, Matt. Mal. Diwrnod? Na. Wythnos? Na. Mis? Na. Blwyddyn? 2 flynedd? 3 blynedd o streic. Oedd bobl yn llwgu. Oedd bobl eisiau bwyd. Roedd rhaid I rhai gweithwyr drafeilio I lawr i'r de. I weithio yn y pyllau glo, coal mines. Ar ôl 3 blynedd. Aeth y chwarelwyr yn ôl I chwarel y Penrhyn. Pawb? Na, dim pawb. Doedd arglwydd Penrhyn Ddim isio arweinwyr y streic, strike leaders, yn ôl yn y chwarel. Felly, nid pawb gafodd lechan lan. Not everybody had a clean slate. Hwyl I chi. Tan tro nesa.